om te werk en impact te lewer in Jesus naam. Seën ons by mekaar koms, seën ons sang, seën ons lof, seën ons prys om die naam te verheerlik, sodat ons U kan verheerlik in die naam van Jesus Christus. Dit is die dag wat die Here gemaak het en ons is bly en ons wil U verheug, ons wil U Here, ons wil U aanbid, ons wil U prys, ons wil U loof, want U is met ons. In die naam van Jesus Christus. Vader, ek wil vanmorgen van my skoonsister bid. Here, wat verjaar, Vader, daar in Johannesburg, Vader, ek bid, Vader, dat U my skoonsister sal seën haar huis, Here, seën haar familie, Here, seën haar kinders in die naam van Jesus. Ek wil vanmorgen vir my seun bid, Vader, wat in sy werk staan. Ek wil die hand van die Here op hom sal wees, dat hy versterk sal word in die naam van Jesus Christus. Hulle wat vanmorgen hier moes gewees het, wat nie hier kan wees nie. Ons bid die hand van die Here op hulle. Ons dankie hulle wat vanmorgen luister, wat gaan luister, wat gaan luister op ons kanaal, Vader. Het sy hulle in Suid-Afrika is, het sy hulle buitekant Suid-Afrika is. Ons bid die seën van die Here op hulle lewens in die naam van Jesus, en ons dankie daarvoor in Jesus naam. Halleluja. Halleluja. Kom ons lees Psalm 100. Ek wil hom in Afrikaans, Ella Gilio, Afrikaanse Bybel, hier krijg jy Psalm 150 in Afrikaans. Donovan, dit julle miskien normaal in Afrikaans. Ek gaan hom in Engels gou lees, maar dan gaan ons hom in Afrikaans ook lees. Psalm 150, praise ye the Lord, praise God in His sanctuary, praise Him in the firmament of His power, praise Him for His mighty acts, praise Him according to His excellent greatness, praise Him with the sound of the trumpet, praise Him with psaltery and harp, praise Him with the timbrel and dance, praise Him with stringed instruments and organs, praise Him upon the loud cymbals, praise Him upon the high sounding cymbals. Let everything that has breath praise the Lord. Het julle hom daar in Psalm 150? Wil jy hom lees vir ons? Lees hom lekker hard. Hierso, jy kan hom die mic ook lees. Prys die Here. Lees hom lekker hard. Psalm 150. Halleluja. Loof God in sy heiligdom. Loof hom in sy sterk uitspansel. Loof hom oor sy magtige dade. Loof hom na die volheid van sy grootheid. Loof hom met basijn geklank. Loof hom met harp en sitter. Loof hom met tamboerijn en koordans. Loof hom met snaarspel en fluit. Loof hom met helder cymbale. Loof hom met klinkende cymbale. En alles wat asemhaal die Here loof. Halleluja. Prys die koning. Kom ons sing lekker. Woon in my. Prys die Here asseblief. Bly Here Jesus. Halleluja. Prys hom. Halleluja. Down again, born again, I
When the fire came down, the Lord sanctified us, praised Him down from the earth. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. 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 Praise God. Hallelujah. Hallelujah.
Jesus alleen komt u. En Jesus alleen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the naam van de Heer. Hallelujah. Praise the naam. Hallelujah. Praise Him, praise Him, praise Him, praise Him. Hallelujah. Ons eer in naam Here Jesus Christus. Oh, dankie Here. Hallelujah. Ons eer in glorie. Ons gee die prys. Ons wil nie vanmorgen. Sing het. Praat met jouself. Hoef niet te vrezen, Sing het, moet nie twyfel. moet niet twijfelen. Van die tye, Vaart en tijden, van benoudheid. vaart met nood. Sy daar, Als hij daar jou om trek. jou te redden, Stuur sy hij engel stuurt zijn engel om jou te voeren. gee jou krag. Jou kracht, Terwyl jy wag, terwijl jij wacht. maak dit Here oop. Hij maakt die deuren op. Weet jy Hij net wat voor? laat die ketten slot. Gee jou nie Hij hoop gaat jou niet op aan te gaan. om aan te gaan. Maak 'n weg. Hij Hy maak. maakt een weg. Maak 'n weg. Hy maak 'n weg. Hij maakt een weg. Jou en my. Bij jou en mij. Ja, net so
Yes, good. That's just one wonder. Hoef niet te vrees. Hoef niet te vrees, hoef niks te twijfelen. Geen woord. En zijn woord, Geloof geen mooi. beloof in mij. Kom naar mij. Kom naar mij, Met al jouw vrees. met al je pijn. Dat is just one wonder. Dat is een woord, dat is zijn naam. Hoef niet te vrees. Hoef niet te vrees, hoef niks te twijfelen. En zijn woord. En zijn woord, Geloof geen mooi. beloof in mij. Kom naar mij. Kom naar mij, Al je pijn. met al je pijn. Zijn naam. Roep zijn naam, En je en omstandigheden. je omstandigheden. Roep zijn naam. Roep zijn naam, en je overdrukken. Roep zijn naam. Roep zijn naam, Zijn naam. roep zijn naam. Roep zijn naam, roep net zijn naam. Zijn naam. Roep zijn naam, Omstandigheden. en je omstandigheden. Roep zijn naam. Roep zijn naam, en je overdrukken. Roep zijn naam. Roep zijn naam, Roep zijn naam. roep zijn naam. Roep zijn naam, roep net zijn naam. Zijn naam. Zijn Zijn naam, naam. Zijn naam. zijn naam, zijn naam. Paulus zelf. Zijn naam.
vanmorgen gaan bedienen ook. Voor ons vanmorgen verwelkom. Dat mensen dit kunnen ontvangen. Ons wat die binnen is dit kunnen ontvangen. Zodat die voort uit kan gaan. Hoef niet te vrees, hoef niks te doen. Een van onze kinders. En sy woord, beloof my woord. As daar in die Kaap. Kom na my. Een van onze kinders van hierdie huis. Normaal ons in die Kaap. Niks is onwoord. En wanneer hy hierdie voort, wanneer hy hierdie dienst kyk, hoef niet te vrees. wil ons vir jou sê, my kind. Niks is onmoontlik in sy naam. Die Here kan goeie dinge doen. Die Here kan jou verhoog. Die Here kan jou verhoog in die plek. In die naam van Jesus. Hoe jy moontlik doen. Alles moeten maken, maar de zaak waar je elke nog gaat, die Heer is daar, roep met zijn naam, met zijn naam. Amen. Om te pastoor, in zijn vrouwen elke broers, jagers, jong mensen, kindertjes, ze zijn nog aan komen. Wordt ook niet meer gedaan bij iets, zo maar je voor om te gaan staan. Zo je genade is de kinderen dat liefst niet waar is. En we elke keer zeggen, wie is welkom en ik ga de Heer blij, want ik vind dat we de Heer gemaakt hebben. Halleluja. Joy to the Heer, man. Moet je focus op het probleem. Horen op de Heer. En de Heer is die
Sanas is gezien. Laat er elke geluid gezien. Amen. Hier is het welkom. Hallelujah. Praise you. Hallelujah, praise the Here. Praise Him, praise Him. Vader, He is Vader of the Glory to you, Lord Jesus. Thank you, Here. Praise Him. Thank you for my sister, Here Jesus. Thank you for healing van God. Hallelujah. Deliverance. Hallelujah. Die naam van die Here is gesterkt toe. Hallelujah. Er 40 op nog dagen. En hy word beskik. Hallelujah. Dank you, Jesus. Praise die naam van die Here Jesus. Hallelujah. Er ons loof die heilige naam. Hallelujah. Er ons eer die heilige naam. Dank u Vader. Yes, Lord Jesus. As niemand soos u vanmorgen nie. Hallelujah. Dank u Here Jesus. Dank u Here Jesus. Hallelujah. Ek sal in Genesis 3 dit 'n kort bemoediging. Hallelujah. Genesis 3. Praise God. Praise God. Dank u Here Jesus. Dank u vir die Heilige Gees. Hallelujah. Dank u vir die woord wat u in my geplant het Yes, vanmorgen. yes, yes, yes. Here, ek weet dat hierdie woord u sal verheerlik. In die naam van Jesus Christus weet ek u sal verheerlik word. Hierdie woord, al die lof en al die eer gee ek vanmorgen u. Dank Here Jesus. Hallelujah. Die begroeting is vandag in die naam voor elke naam. Praise God. Die naam waarvoor elke knie moet buig en elke tong moet bely. Die Amen. naam van Jesus Christus. Hier is Hallelujah. begroet in die lieflike naam. En daar die krachtige en machtige naam. Hier is begroet. Kerk met broer en suster. Ek roep vanmorgen die naam van Jesus oor jou lewe. Yes. Oor elke area van jou lewe. Ek weet, niks is onmoontlik. En daar die machtige naam. Ek roep die naam van Jesus oor elke area van jou lewe. In die naam van Jesus Christus. En ek verklaar het, dit sal nooit weer dieselfde wees. Psalm 126 sê, toe Jesus jou lot verander, toe God die lot van Sion verander, sal het wees as 'n droom. Ek verklaar vanmorgen, dit is as 'n droom. Want die Here verander jou lot wil. In die naam van Jesus Christus. Dank u Here Jesus. Liefdes, broers en susters. Die Here het die klein krachtige woord in my gedeposit terwyl ek hier gesit het. Praise God. En vandag wil ek elkeen van ons bemoedig. Hallelujah. In Genesis 3 sal ons weet van die slang. Hallelujah. Die slang was lustiger as alle diere Yes. wat die Here gemaak het. Yeah. Onthou geliefdes, Yes. toe die slang met die vrou gepraat het, Yes. ek wil hê julle moet die prentjie skep in die gees. Yes. Skep die prentjie in die gees, Yes. sodat julle dit nie kan mis nie. Yeah. In die naam van Jesus. Yes. Toe die slang met die vrou gepraat het, Yeah. die slang was aan die boom gewees. Yeah. Die slang was aan die boom gewees Yes. en die vrou was op die grond gewees. Yeah. Vandag wil ek die Here prys vir die woord en ek wil die Here eer vir die woord wat hy my gegee het. Toe die slang op die boom gesit het en gepraat het met die vrou, toe was die vrou by die slang se voete. Luister julle wat ek sê, geliefdes. Yeah. Praise God. Die vrou was op die slang, by die slang se voete. Die slang was in die boom, die vrou was op die slang se voete. Geliefdes. En toe, die oomblik toe die vrou luister na die slang, Yeah. die oomblik toe sy luister na die slang, Praise God. sê die Here vir my, dat sy daar onderwerp aan die slang. Yeah. Sy daar onderwerp aan die slang, omdat sy by sy voete gewees het, Yeah. het sy haar onderwerp aan die slang. Praise God. Geliefdes, toe die slang begin te praat het, was dit nie nodig om baie dinge te sê nie. Yeah. Want sy was al klaar geonderwerp. Sy was klaar geonderwerp, toe sy by sy voete is, toe onderwerp sy haarself aan die slang. Praise God.
Stem saam. Vandag wat die Here vir ons wil sê is later wat tyd toe die vloek gekom het, ons vergeet dit. En die Here gesê, ek stel vyandskap tussen jou saad en haar saad. Haar saad sal jou kop vermorsel en jy sal op die hagskeen byt. Geliefdes broers en susters, jy is 'n kind van God. Vandag verklaar ek, is tyd om die slang se kop te vermorsel. Want dit is die woord van die Here. Wat uitgaan vanmôre, is tyd dat ons die slang se kop vermorsel. In die naam van Jesus. In die naam van Jesus Christus. Die Bybel sê ook dat ons sit in hemelse plekke saam met Christus Jesus. As ons in die hemel sit saam met Jesus Christus, dan verklaar ek vanmôre, die slang is onder ons voete vanmôre. Is tyd vanmôre, geliefde broers en susters, wat ons die slang se kop vermorsel. In die naam van Jesus Christus. In die naam van Jesus Christus. Here, verklaar vanmôre, die slang is onder ons voete. In Jesus se naam. In Jesus se naam. In Jesus se naam. Ons vermorsel die slang se kop vanmôre. In die magtige naam van Jesus Christus. Dankie, Here Jesus. Dankie vir die Heilige Gees, Vader. Here, al die lof en al die eer kom U toe. Here, U is waardig om geprys te word. U is waardig om geëer te word. Here, ons weet nie wat ons Vader, die dag toe die Here die slang vervloek het, en die Here sy staanplek gevat. Hy is die Here het gesê, vervloek is hy onder al die diere om die aarde, op jou buik sal jy seil. Die Here het hom van sy standvastigheid ontneem. Die slang het vandag nie staanplek in ons lewens. Ek verklaar dat hierdie woord van die Here, toe die Here die slang vervloek het, en gesê dit, vervloek is hy, op jou buik sal jy seil, en al die dag van jou lewe sal jy stof weet. Toe die Here die slang se staanplek onder hom uitgeneem. Vandag verklaar ek in die naam van Jesus Christus. Ons verklaar die slang gaan terug na sy plek toe. Dat hy hoor, in die naam van Jesus Christus. Hy is onder ons voete vandaag. Hy is onder ons voete vanmôre. In die naam van Jesus Christus. Hy is onder ons voete. Op grond van God se woord. Hy is onder ons voete vanmôre. In Jesus magtige naam. Dankie, Here Jesus. Dankie, Here Jesus. Dankie, Here Jesus. Vandag verklaar ek, geliefde broers en susters, die slang en die staanplek weer nie. Die slang en die staanplek in jou huis nie. Ek verklaar in die naam van Jesus Christus, hy is die staanplek in jou familie. Want God het alle staanplek ontneem. In die naam van Jesus Christus verklaar ek, ons verveel die slang terug as hy plek toe. In die naam van Jesus Christus. Dankie, Here Jesus. Dankie, Here Jesus. Here, die woord sê, en die geeste sal hulle onderwerp aan my. In die naam van Jesus Christus verklaar ek vanmôre, die slang gaan terug. Ek beveel hom. In die naam van Jesus Christus, maar jy behoort gaan nie terug. Hy verloor alle mag. God het alle mag ontneem van jou. Die dag toe jy vervloek is, en God alle mag ontneem. Dankie, Here Jesus. Alle lof en alle eer kom U toe. U is waardig om geprys te word. Here, weet jy sal elke woord bevestig. Geen woord van U sal nie terugkeer nie. Maar ek sal doen wat U wil hê. Wat U wil hê ek moet doen, sal ek doen. Dankie, Here Jesus. Dankie, Here Jesus. Skree vir die Here, halleluja. Skree vir die Here, halleluja. Ons familie sal saam met my. Dankie, Here Jesus. Eer die Here so bietjie. Prys die Here so bietjie. Halleluja. Here is waardig om geprys te word. Hy is waardig om geprys te word. Dankie, Here Jesus. Dankie, Here Jesus. Here, ons geliefdes, broers en susters, vandag gaan ek praat oor 3 aspekte. Thank you, Jesus. Dankie, Here Jesus. Oh, Padre, dankie, wat. Vandag gaan ek praat oor 3 aspekte. Jesus.
We gaan praat oor bindings, ons gaan verklarings doen oor bindings, In die naam van oor Jezus. demone Dank je, en oor altare. Dank je, Jezus. Op grond van God se woord Prijs God. wat die Here vir my gegee het vanmôre, Ja, verklaar ek ons gaan vry wees in die naam van op grond van God se woord in elke area van ons lewens. Dank je, Jezus. Halleluja. Dis waardig om geprys te word. Dank je, Jezus. Dank je, Jezus. Halleluja. O, die Heilige Geest in die plek. Dank je, Jesus. Heilige Geest. Dank je, Jesus. Dank je, Jezus. Al die lof en al die eer kom u toe. Dank je, Jesus. Dank je, Jezus. En wil die boodskaptitel, Halleluja. die wortels van ons alledaagse probleme. Ja. Vanmôre wil ek ons almal op ons bene staan. Prijs God. Halleluja. Prijs die Here. Ons gaan eerst Efesiërs 6 vers 10 Dank je, Jezus. saam verklaar wat sê, soek julle krag in die Here Jesus en in sy groot mag. Ja. Elkeen van julle sluit julle oë aan wat julle staan en soek julle krag vanmôre in die Here en in sy groot mag. Dank je, Jezus. Vader, ons in die naam van die Seun Jesus Christus, Jezus. ons kom vanmôre na U In de toe naam van Jezus. in die naam van Jesus Christus. Ja. Vanmôre kom soek ons krag in U, Hemelse Yes. Vader. Halleluja. En in U groot mag soek ons die krag, Hemelse Vader. Here, omgord ons met krag, Hemelse Vader. Here, U is die bron van ons krag, Hemelse Vader. Here, al die lof en al die eer gee ons vir U, Hemelse Vader. Here, bid dat die Heilige Gees nou sal weer daal op hierdie plek, Hemelse Vader. En ons omgord met krag, Hemelse Vader. Here, U woord sê, Hemelse Vader, en die stryd is nie bloed en vlees nie, teen elke bose gees wat heers oor hierdie sondige wêreld. Here, in die naam van Jesus Christus, omgord ons vanmôre met krag, Hemelse Vader. Vader, ons soek ons krag in U vanmôre, Hemelse Vader. Dit alles vra ons, Hemelse Vader, in die magtige naam van Jesus Christus, Hemelse Vader. Al die lof en al die eer gee ons U, Hemelse Vader. Ons weet, Hemelse Vader, en ons glo, Hemelse Vader, U sal ons versterk vir hierdie stryd in die magtige naam van Jesus Christus. Dankie, Vader. Jezus. Dankie, Vader. Jezus. Geliefdes, elke mens gaan vir homself verklaar vanmôre. Yes. Araboshandalamas. Halleluja. Elke mens Dank je, Jezus. gaan vir homself verklaar môre. In die naam van Jezus. 2 Korintiërs 10 vers 4 sê, die wapens van ons stryd, is nie die wapens van die mens nie, Yes. maar die kragtige wapens van Yes. God, wat vestings kan vernietig. Yes. Yes. Ons sal begin in die naam van Jesus. Geliefdes, as julle saam mee sê, kan julle saam mee sê. Is reg. Halleluja.